様、ご搭乗お疲れ様でございました。当機はただいま、台湾桃園国際空港に着陸いたしました。ただいまの現地時刻は午前1時6分を回ったところでございます。日本と台湾との間には1時間の時差がございます。皆様の安全のため、飛行機が完全に停止し、機長がシートベルト着用サインを消すまで、シートベルトをお締めのままお待ちください。これより携帯電話を含むすべての電子機器がご使用いただけますが、通話はご遠慮ください。本日もジェットスターをご利用いただきまして誠にありがとうございました。また皆様に機内にてお目にかかれますよう、乗務員一同心よりお待ちしております。We have landed at Taiwan Choyan International Airport. Local time is 1:07 a.m. Time difference between Japan and Taiwan is 1 hour. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to complete stop and seatbelt sign has been switched off. You may now turn on your mobile phone or other electronic devices. However, please refrain from talking on the mobile phone as a courtesy to other customers around you. Thank you for flying with us tonight. We look forward to seeing you again soon. Thank you and good night.